e tou te saunoa i ai a outou afioga i Ofisa Faasalalau, ae aua ne i faamagamagaina le tatou galuega. O le mea la lea, e talosaga atu ma le agaga faaaloalo i a outou afioga i alii ma tamaitai faasalalau, e tasi le faamatalaga. O le ala foi lena o le fai o le faamoemoe lenei. Ona o lenei le itu, e i ai le isi ofisa faasalalau na ou faalogologo ai i lana faasalalauga, ua na fesiligia ai le afioga i le Minisita pe tatau ona fai se komisi suesue e saili tupe a le PSA po o ai ua na aia. Lea ua outou faafofoga, o omai le komiti na o le $259 57 ma le 7 sene. A lea ua fanau mai le fia selau afe lea ua le UTOS ma le isi afe lea saofai nei. Mea lea, talosaga atu i la outou afioga, e le aoaia i le matapia le manaia i a outou afioga. E le faaitiitia foi le taua o la outou galuega, leaga tou te logologo puialii i le atunuu i mea e tutupu i le atunuu. Ae ave le leo faamaoni ma le tala faamaoni, ae le o le saili ai o mea a le olaga o le isi tagata i mea faapenei, leaga e tiga ai o tatou loto. E oo uma ia tatou lena mea, i a outou afioga i alii ma tamaitai faasalalau, e le faaitiitia la taua o la outou galuega. Alofa mai le Atua i lenei aso, maua lo outou finagalo e faaauau ai la outou tautua ma la outou auaunaga ia Samoa ma le atunuu. E faapea foi i le afio atu o le Afioga i le Peresetene ma sui mamalu o le Komiti. Ae pau lava lau faaupuupuga i le teuoloa, e aseta a le PSA la e i ai. A oo ina faatupe le aseta a le PSA e 2 eka la i ai, 2 afa eka la i ai, e ova ma le miliona. Ia, o lena, taumafai lena e faamaopoopo, e faamalamalama i a outou afioga, ina ia tasi ai la outou faamatalaga e ave i le atunuu, ae soia ia le faamagamagā o le laulau ma le tupu o le pepesi. Faafetai. Matou i ai uma i i na faasino mai lava o lou aao po o ai lena sa saunoa atu faamagamaga. Faamalamalama, faamalulu atu, e leai e le, o le tulaga faaloia lena, e le mafai ona ou faalauiloa ai se tagata, na na faafofoga i ai le atunuu. Faafetai. Faafetai mo le tuualalo. Ia, e tatau foi ona avatu se matou tali i lea tulaga. E le faapea foi lele, manaia le tatou feiloaiga ua leva ona matou talosaga i se taimi faapenei. O taimi foi e fai ai matou tusitusiga, ia, a aumai foi mea i lena itu, ia ua matou savalivali mai le tou itu. A aumai foi mea i le tou itu, faapena foi ona matou savalivali i le isi itu e tau faapaleni ai le ia le tatou galuega. Ae faafetai mo le tuualalo, talia foi le tuualalo, ia pei o se auala lena o le matou galuega e le aumai loa ona faapea loa lea ua matou alu tasi i le tulaga lea e i ai. Ma lou faaaloalo. No, saunoa. Ia a faapea o lea e te fesili, ia ua tatou talitonu ua oo mai i le siuuga. Tatou faamoemoega i lenei taeao. Avatu ai le faamalo ma le faafetai foi i le onosai, lavapapale. Ia, afai foi ua i ai se upu ua sala, ia, lafo i nuu le aina, faamagalo le auauna. Ae ou te toe faaopoopo mulimuli atu, ia o ananafi, sa faailoga ai e le Ekalesia Katoliko i le lalolagi atoa le Aso Sa o Iesu Tupu. Ma o lea foi o le a tatou alo atu i le faamanatuga o le fanau mai o le Mesia po o Iesu foi le Tupu lea. Ia faapena foi la i lenei itula i le taumafai atu a le Faalapotopotoga Faigaluega a le Malo, o Iesu na fanau mai i se auala maualalo. O le matou talitonuga foi lena, o lenei lava matou te ui atu ai i le auala maualalo, faaoloolomaau atu i lau Afioga i le Tamaitai Palemia, Taitai o le tatou atunuu, ina ia maua so matou avanoa e soalaupule ai ma fai i le faiga faatafatolu tulaga o aafiaga o tagata faigaluega a le Malo i nisi o faaiuga ua faia. Ua matou lagona ua faamutaina ma faamatauina foi i isi mau faaupuga ma faamatalaga ai le aufaigaluega a le Malo. O le matafaioi lava a le PSA ia puipuia aiatatau a ona tagata faigaluega a le Malo ina ia mafai ai pea ona faaauau matou auaunaga. Po o ai lava itu faaupufai e tulai mai, o le FAST, o le HRPP, po o se isi foi itu faaupufai e ono ofi mai totonu i le lumanai, a o lo o auauna pea lava ia tagata faigaluega a le Malo ma ia tumau ai pea, e tumau matou tagata faigaluega a le Malo ae fesuisuiai pea faigamalo. O le tatalo atu lea ma le faaaloalo lava. Faafetai. Faafetai.